1986 шықәсазы Аҭара ақыҭан аԥсуа ҭаацәараҿы ииз Самсон Ҷанба ашәышықәсқәа ирҭагӡаны абаҩхатәра ду зланы ииуаз дреиуоуп. Дырмит Гәлиа иарӷьажәҩан идгылаз амилаҭтә литература, аҟазара, ауаажәларратә усураҿы иакәны дыҟоуп. Сынтәа иҵит 130 шықәса амилаҭтә драматургиа ашьаҭаркҩы, аԥсуа драматә театр зыхьӡ аху Самсон Ҷанба диижьҭеи. Уи инамаданы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы еиҿкаан астолгьежь. Ааԥхьара раҳҭеит, раԥхьаӡа инаргыланы атеатр аусзуҩцәа, ҳара иахьынӡаҳдыруа, сынтәа убри диижьҭеи 130 шықәса ахыҵра иазкны атеатр аҿы иқәдыргылоит, ҿыцны иқәдыргылоит аспектакль «Амҳаџьырқәа», Самсон Ҷанба идрамала. Ари аспектакль аҭоурых, ари адрама аҭоурых даара идууп. Атеатртә ҭоурых, асценатә ҭоурых. Избан акәзар, ари иқәдыргылар сынтәа, ари хәынтәтәи ақәыргыламҭахоит, аԥсуа сценаҿы абри адрама ақәыргылара хәынтәтәиуп. Уи иаанаго убриоуп, Самсон Ҷанба ирҿиамҭа актуалра иахьагьы иҟоуп. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан Самсон Ҷанба аԥсуа театр ашьақәыргылараҿы илагалеи агәалашәарақәеи. Ҷыдала ааԥхьара лыман ашәҟәыҩҩы иаҳәшьа лыԥҳа Лидиа Чкадуа. Еизаз идырбан авидеонҵамҭа Баграт Шьынқәбеи Самсон Ҷанбеи еизикхьаз ацәаҳәақәа дахьрыԥхьо. Баграт Шьынқәба Самсон Ҷанба дихцәажәо иҳәоит, усҟантәи аамҭаз аҵара ду змаз уаҩ дук шиакәыз. Исылзыршаз, ахәыҷы сылзыршаз иара иоуп ҳәа азгәеиҭоит жәлар рышәҟәыҩҩы. Астолгьежь алахәылацәа иазгәарҭон Самсон Ҷанба аҵарадыррала инагаз дышреиуаз. Иара аҵара иҵон Драндатәи ауахәаматә школаҿ, арҵаҩратә семинариа даушьҭымҭан, анаҩс рҵаҩысгьы аус иуан. Самсон Ҷанба Дырмит Гәлиа иаамышьҭахь зыӡбахә рҳәо ауаҩы иоуп. Уи абас ауп ишыҟоу, егьыҟазаауеит. Иара Дырмит ихаҭа иӡбахә иҳәеит, ани абас иааиҵагылаз ҳазхәаԥшуа ҳәа, ани Самсон. Уи ареволиуциа ҟалаанӡа иӡбахә иҳәахьан. Ансоума, арсоума, 25-ҟа шықәса еиҵамкәа, ну, еихаанын, ус еицыруан, еизааигәан Дырмити Самсони. Усҟан аԥсуаа, ишаҳҳәо еиԥш, даараӡа ршьапы ӷәӷәаны ибаӷьаӡа ақалақь иалагыламызт Аԥсны. Аиеи, имаҷын ара инхоз, Аҟәа инхоз даара имаҷын. Лакоба иакәын икәша-мыкәша шьоукы, и Максим Андреи-иԥа Ҷоҷуа, Дырмит Гәлиа, Симон Басариа, вот абас абарҭқәа ракәын. Самсон Ҷанба изкны лгәалашәарақәа еиҭалҳәеит ашәҟәыҩҩы иаҳәшьа ԥҳа Лидиа Чкадуа. Лықәра ахьмаҷыз аҟнытә лара илгәалашәо аҭаацәа рыԥсҭазаара ауп. Самсон Ҷанба данҭарк ашьҭахьтәи ахҭысқәа. Лара илҳәоит аҭаацәа рхы зланыҟәо ргәы шрымамыз. Самсон Ҷанба иахь иҟаз агәрамгара анаҩс даргьы рҭагылазаашьа аруадаҩит. Аҭакра дақәдыршәеит иабгьы, Лидиа Чкадуа, лабду. Дара дрыцҳасшьоит сабду. Избанзар, уи данҭарк, ну, иҭагылазаашьа шәазхәыц, иара ԥсышәымзар, даҽа бызшәак издырӡомызт. Убас, уахь дахьҭакыз ииҳәоз аӡәгьы изеилкааӡомызт, ииарҳәозгьы акгьы изеилкааӡомызт. Сан кырынтә дцеит ибара, аха зныкгьы днармышьҭӡеит иара иахь. Сан лхала дцаӡомызт, длыцын Ҭамара Гәлиа, Дырмит иашьа иԥҳа лакәын уи, сан лҭаца лакәын, еиццалон, аха аҵыхәтәаны даннеи, ои, дабаҟоу, иара дыԥсхьеит, рҳәан. Лидиа Платон-иԥҳа илҳәоит, Самсон Ҷанба иабгьы иара иеиԥш дшыршьыз, иара рыԥсыбаҩгьы ԥшаашьа амаиуӡеит. Лара илгәалашәоит Самсон Ҷанба иҭаацәараҿы еснагь ишыҟаз аилибакаара, аҳәоу еиқәшәара. Самсон Ҷанба ихыҵуан 50 шықәса, аихара-махара идҵан дҭадырхеит, иара далаӡит усҟантәи аамҭазы иҟаз аӡеибафара, аха илиаршаз рацәоуп. Уи ихьӡ наунагӡа иадҳәалоуп амилаҭтә драматургиа ашьақәгылара. Иара давторуп раԥхьатәи адрама «Амҳаџьырра». Иара иоуп изыбзоуроу раԥхьатәи еиҭаҵуа атеатр аиҿкаара. Самсон Ҷанба инапы иҵихит еицырдыруа аҩымҭақәа: «Сеидыҟ», «Алаҳ-алаҳ», «Аԥсны ҳаным» уҳәа. 1966 шықәса рзы Самсон Ҷанба ихьӡ ахырҵоит аԥсуа театр, иахьа уажәраанӡа амилаҭтә ҟазара хәышҭаараны иҟоу. Астолгьежь аҿы иазгәарҭон, 1972 шықәса раахыс атеатр асценаҿы ишықәдмыргыларц зыхьӡ аху иҩымҭақәа, аха сынтәа уи иагхар иашахоит. Аԥсуа театр актиорцәа рҽазыҟарҵоит адрама «Амҳаџьырра» ахәаԥшцәа дырбара. Атеатр зыхьӡ аху уи машәыршәа ишахымнысҳаз зегьы иаадыруоуп. Убри аҟнытә, хымԥада, нас уи есышықәса ҿыц иузықәмыргылозаргьы, иара иҩымҭак, иара усгьы абри ауаҩы игәалашәаразы иҟәыхк шынрыжьуа еиԥш, иҟәыхк еиԥш, иара иҩымҭак атеатр аҿы енагь арепертуар аҿы иҟазароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Самсон Ҷанба аԥсуа ҳмилаҭтә ҟазараҿы акыр зылшаз, еицырдыруа аҵарауаа аԥхьагылаҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп. 2010 шықәса рзы Амилаҭ банк иҭнажьит араӡнытә ԥсар Самсон Ҷанба ихаҿсахьа зну. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.